Canlı yayınlarda bazı liderlerin gözleri bir anlığına değişti. Yüzlerinde pulları andıran şekiller belirdi. Ama sürüngen yüzlü insan figürleri modern çağdan çok önce de vardı. Yaklaşık 7000 yıl önce Mezopotamya'da insan bedenli ve sürüngen başlı heykelcikler yapıldı. Kraliyet aileleriyle devlet başkanlarını aynı gizli soya bağlayan listeler yayıldı. Onlara reptilyanlar deniyor. İnsan görünümüne bürünebilen sürüngen varlıklar. Peki bunlar kamera hatalarıyla büyüyen karanlık bir komplo mu? Yoksa binlerce yıldır gözümüzün önünde mi saklanıyorlar? Bu hikaye modern çağın bulanık kamera görüntüleriyle başlamıyor. İzleri yaklaşık 7000 yıl önce Dicle ile Fırat arasında gelişen Güney Mezopotamya'ya kadar uzanıyor. Bugün Ubaid kültürü olarak adlandırılan insanlar burada kilden son derece tuhaf figürler yaptılar. Bedenleri insana aitti. Ancak başları uzundu, gözleri çekikti ve yüzleri bir yılanı ya da kertenkeleyi andırıyordu. Üstelik bu benzetme yalnızca modern komplo anlatıcılarına ait değil. Britanya Müzesi bazı eserleri doğrudan uzatılmış sürüngen başlı ve sürüngen yüzlü sözleriyle tanımlıyor. Figürlerden biri ellerini beline koymuş sürüngen başlı bir kadını gösteriyor. Bir diğeri ise sürüngen başlı bir annenin aynı görünüme sahip bebeğini emzirdiği sahneyi tasvir ediyor. Bu figürler farklı farklı yerleşim yerlerinde bulundu. Bazıları evlerin içinde, bazıları kül tabakalarında, bazıları ise mezarlarda ortaya çıkarıldı. Bu nedenle onların yalnızca sıradan oyuncaklar olduğunu söylemek kolay değil. Ritüel nesneleri, ataları temsil eden figürler ya da dönemin kafatası şekillendirme geleneğinin sanatsal yansımaları olabilirler. Fakat kesin cevap hala bulunamadı. 2024 yılında gizem yeniden büyüdü. Kuveyt'teki Bahra yerleşiminde yaklaşık 7000 yıllık yeni bir kilbaş ortaya çıkarıldı. Onun da uzatılmış bir kafatası, çekik gözleri ve düz bir burnu vardı. Üstelik bu, Basra Körfezi çevresinde bulunan bu türdeki ilk Ubaid figürüydü. Arkeologlar onun neyi temsil ettiğini bugün bile bilmiyor. Reptilyanlara inananlar için bu heykelcikler, insan olmayan bir ırkın tarihte bıraktığı ilk izler. Bilim içinse bunlar anlamı kaybolmuş tarih öncesi sembollerin parçaları. Ama iki tarafın da değiştiremediği bir gerçek var. Yaklaşık 7000 yıl önce insanlar, insan bedenine ve sürüngen yüzüne sahip varlıklar yaptılar. Peki Ubaid insanları yalnızca hayal güçlerini mi kullandı? Yoksa gerçekten gördükleri bir şeyi mi kile dönüştürdüler? Ubaid figürleri tek örnek olsaydı, unutulmuş bir sanat anlayışı sayılabilirdi. Fakat benzer sürüngen varlıklar başka uygarlıklarda yeniden karşımıza çıkıyor. Antik Yunan'da Atina'nın efsanevi ilk kralı Kekrops, üstü insan, altı yılan biçiminde tasvir edildi. Hindistan'da Nagalar, insan biçimine girebilen ve suları koruyan yılan varlıklardı. Çin'de insanlığın yaratıcıları Nüva ve Fushi, insan başlı, birbirine dolanmış yılan gövdeli olarak resmedildi. Mezoamerika'da ise Quetzalcoatl, yani tüylü yılan, yaratılış ve iktidarla ilişkilendirildi. Aralarında binlerce kilometre ve farklı çağlar vardı. Yine de aynı görüntü tekrarlandı. İnsan yüzü, yılan bedeni ve insanlığa yol gösteren ya da ona hükmeden güçlü bir varlık. Birçok kültürde yılan, deri değiştirdiği için yeniden doğuşun, zehri nedeniyle ölümün simgesine dönüştü. Fakat reptilyan teorisini savunanlar başka bir soru soruyor. İnsanlar aynı sembolü mü seçti, yoksa farklı çağlarda aynı varlıkları mı gördü? Reptilyan anlatısında 3 isim sürekli tekrarlanıyor. Anunnakiler, Arkonlar ve Drakonlar. İlk isim gerçekten antik Mezopotamya tabletlerinde bulunuyor. Anunnakiler, Sümer ve Akkad tanrılar topluluğuydu. Metinlerde bazen yeraltı dünyasının yargıçlarıydılar. Fakat bilinen tabletlerde sürüngen ya da uzaylı olarak tarif edilmediler. Arkon sözcüğü eski Yunanca'da yönetici demekti. Bazı gnostik metinlerde ise insan ruhunu maddi dünyaya hapseden kozmik güçleri anlatıyordu. Başlarındaki Yaldabaoth, aslan yüzlü bir yılan olarak betimlendi. Sonra gökyüzündeki Draco takım yıldızı hikayeye girdi. Modern teori, Drakonların buradan geldiğini ve insan soyuna karıştığını söylüyor. Ancak bu anlatı antik astronomide değil, modern okült ve komplo eserlerinde ortaya çıktı. Böylece Mezopotamya'nın tanrıları, gnostik yöneticiler
ve yıldızlardan gelen sürüngenler tek hikayede birleşti. Antik kaynaklar onları aynı ırk olarak göstermiyor. Birileri bu parçaları çok daha sonra birleştirdi. Peki bunu ilk kim yaptı? Bugün reptilyan diye anlatılan varlıkların modern izini sürdüğümüzde karşımıza bir tapınaktan önce 1929 tarihli bir korku öyküsü çıkıyor. Robert Howard'ın Gölge Krallık adlı eserinde insan görünümünü taklit eden yılan adamlar saraya sızıyor ve iktidarı görünmeden ele geçiriyordu. Ardından Helena Blavatsky'nin Kayıp Kıta Anlatıları, Maurice Doreal'ın Kadim Yılan Irkı internette tek bir geçmiş gibi birbirine bağlandı. 1983'te 5 dizisi insan derisinin altında saklanan sürüngen ziyaretçileri milyonlarca evin ekranına taşıdı. 5 yıl sonra Day Life, toplumun tepesindeki yabancı efendilerin ancak özel bir gözlükle görülebileceği fikrini hafızalara kazıdı. 1999'da David Icke bütün bu mitleri, okült fikirleri ve bilim kurguyu tek bir komplo anlatısında birleştirince kurguyla iddia arasındaki çizgi küresel ölçekte bulanıklaştı. Reptilyan teorisini dünya çapında tanıtan isim David'ti. Gençliğinde kaleciydi. Sonra BBC'de spor sundu. 1991 yılında Terry Wogan'ın programında alay konusu oldu ama geri çekilmedi. 1999'da çıkan En Büyük Sır'da insan kılığına girebilen sürüngen melezlerin siyaset ve finansı yönettiğini iddia etti. Kraliçe 2. Elizabeth, Bush ailesiyle Bill ve Hillary Clinton'ı aynı gizli kan hattına bağladı. Sonraki yıllarda Barack Obama, Mark Zuckerberg, Justin Bieber ve John Key hakkındaki görüntü ve söylentiler de teoriye eklendi. Bu görüntüler çoğunlukla sıkıştırma, düşük çözünürlük ve renk hatalarıyla açıklanıyor. Sizce ünlü isimler teoriyi daha inandırıcı mı, yoksa yalnızca daha çarpıcı mı yapıyor? Yorumlarda konuşalım. Çünkü bugüne kadar iddiaları doğrulayan genetik örnek, fiziksel kalıntı veya bağımsız bilimsel kanıt bulunmadı. 2013'te Barack Obama'nın konuşmasında görülen bir güvenlik görevlisinin başı, insana benzemeyen bir şekle büründü. Görüntü, reptilyan koruma diye yayıldı. 2017'de Justin Bieber'ın Perth Havalimanı'nda yüzlerce kişinin önünde dev bir sürüngene dönüştüğü yazıldı. Fakat haberi yayımladığı söylenen Perth Now bunu reddetti ve tek bir doğrulanabilir tanık videosu bulunamadı. Benzer göz ve deri bozulmaları, Kraliçe 2. Elizabeth'ten televizyon sunucularına kadar pek çok tanınmış isme uygulandı. Oysa video sıkıştırması ayrıntı ekleyebilir ya da silebilir. Bugün yapay zeka görüntüleri işi daha da zorlaştırdığından orijinal kayıt, önceki ve sonraki kareler ile yükleme, geçmişi kontrol edilmeden hiçbir dönüşüm videosu kanıt sayılamaz. Yoksa yapay zeka çıktığı için bizim bu olanlara ve olacaklara tamamen yapay zeka mı dememizi istiyorlar? Yorum sizin. Bu teorinin kameradan önceki dayanağı görgü tanığı anlatılarıydı. Polis memuru Herbert Schirmer, 1967'de yaşadığı kayıp zaman olayını hipnoz altında anlatırken, göğsünde kanatlı yılan amblemi bulunan sürüngenimsi varlıklardan söz etti. Olayı doğrulayan bağımsız fiziksel kanıt çıkmadı. Güney Afrikalı Credo Chitauri öyküleri David Icke tarafından küresel reptilyan anlatısına taşındı. Araştırmacılar bunun yerel kültürü batılı komplo kalıbına soktuğunu belirtiyor. 2022'de Hollandalı siyasetçi Thierry Bauden'in dünyanın kötü sürüngenler tarafından yönetildiğini söylemesi, fikrin internet efsanesinden siyasal dile geçtiğini gösterdi. Bu noktada asıl ürpertici soru, reptilyanların var olup olmadığı değil, kanıtsız kesinliğin bir insana neler yaptırabileceğidir. Şimdi son ve en rahatsız edici soru geliyor. Reptilyan anlatıları yalnızca bir hayal değilse, Kraliçe 2. Elizabeth, Kral 3. Charles, Bush ailesi, Hillary Clinton, Barack Obama, Mark Zuckerberg ve Justin Bieber. Farklı dönemlerde reptilyan iddialarının odağına yerleştirilen ünlü isimler bunlar. Bazı görüntülerde göz bebeklerinin dikeyleştiği, yüz hatlarının bir anlığına kaydığı öne sürüldü. Bazı tanıklar ise güçlü kişilerin bakışının, sesinin, hatta yüzünün bir anda değiştiğini anlattı. Tek bir kayıt kamera hatasıyla açıklanabilir. Fakat benzer iddialar birbirinden bağımsız olaylarda ve farklı dönemlerde yeniden ortaya çıktığında geriye rahatsız edici bir soru kalıyor. Hepsi tesadüf mü? Daha da ürpertici olan
söylentilerin çoğunun saraylar, devlet başkanları, güçlü aileler ve dünya yıldızları çevresinde toplanması. David bunu, iktidarı kuşaklar boyunca koruduğu ileri sürülen gizli kan hatlarına bağlıyor. Kamuoyuna doğrulanmış, bağımsız bir genetik örnek sunulmuş değil. Savunucularına göre bunun nedeni bu varlıkların bulunmaması değil, kimliklerini gizleyecek kadar eski, güçlü ve örgütlü olmaları. Bu ihtimal henüz kanıtlanmış değil. Fakat teorinin en karanlık ve en zorlayıcı noktasını oluşturuyor. Obama'nın korumasına ait viral görüntü, Zuckerberg'in "Kertenkele misin?" sorusuna gülerek verdiği cevap ve Bieber hakkındaki dönüşüm söylentisi yıllar sonra bile yeniden gündeme geliyor. Sizce bunlar dijital hatalarla büyüyen korkular mı? Yoksa gözümüzün önündeki gerçeğin küçük parçaları mı? Böyle gizemleri birlikte araştırmak isterseniz kanalıma abone olabilir, topluluğumuza katılabilirsiniz. İzleyerek ve düşüncelerinizi paylaşarak kanalıma kattığınız değer için içtenlikle teşekkür ederim. Hoşça kalın.